Halo guys, balik lagi sama gue Nana channel di review so kali ini gue mau review paket baru lagi. So kali ini check it out. Lu siapa? Review aja. Emang kalau dia lu paham apa yang lu ngomongin? Emang kalau dia lu ngerti apa yang ngomongin? Lalu lu siapa? Ha? Dala sekeras lu aja. Terima kasih udah klik video ini. Jangan lupa klik like, comment, and subscribe ya. Kalau like, comment, and subscribe kalian sangat berarti bagi channel ini. Terima kasih, selamat menonton. Yuk mau di review nggak? Ayo mau di review. Anjay, moment of truth. Wih, Mantap. Pak aja deh pak. Kabel ya. Kabel ya, Dilindungi oleh spon. dilindungi oleh spot. anjay, nambah lagi. Anjay. Wih. Buka. Buka. Anjay. Kameranya pak, Epson. Epson. Ini belum buka guys. Mas. Nah nih keras aja mas. Wih. Ini senggol dalamnya guys. Bukain dulu guys. Ayo, kletek. Asik. Lepek. 8.000. Gitu ya, 10 apa? 16.500 kak yang itu. Oh, Iya 16. Yang itu 12 yang kayak ya 12.000. terus gimana ini? Terus dimasukin. Terus Nggak tahu nanti nih berarti. Nanti berarti. Di training dulu ya pak ya. Kembalian. Aku jangan mah. Ya, agonnya tak apa. Lengkap lah. Ini nih. Apa dana? Shopee itu biasanya nyumbang mana pasti. Oh sih. Aku petunjuk sih. Ini agonnya. Siang aku buku petunjuk nih agon gini. Belajar. Sini.